Zirengwa za utrinia baho ye corona harumwa yentsi na zinu no pvo saa ya 2 na dakika 30. Hazi za utrinia urahafu ye majumba ya misomo yaendelea harumwa lesiwa la Ndzuwani. Inu anzima yarengwa ni mafundi wahe majumba ya misomo inu ili uhadharisha na utaza wanazioni no mtsangayo wahe coronavirus ikao ngetsindzao shero harumwa yentsi. Mahafi Said Alawi na Felistina Razaviso. Haivo ikao harumwa zimadrasa de pvwano wantru wakao wengi, itsongesa uwade wa corona unu utumpia wantru wengi, ya madhwamana wa msomo waelewa introngo ini, kawapvangatse mihono waruwazi. Kwatria barnamaji ndziani ya huosa zilekoli ha malalao, ha handrisa harumwa imadrasa ya ntsini ya Misiri, hutria urahafu unu. Ile wahifadhwi wanazioni na uwade wa coronavirus. Anzima ini kaitso ziya de pvani tu, be itsofanyishiha harumwa zimadrasa zontsi pia, be wakati unu wasifanya de mkabala ikao za alama za uwade unu zionehana. Irenga nzima amba lazima niri désinfecter zi milieux scolaires, yaani les établissements publics et privés, primaires et secondaires. Donc, ni hala mayani lazima nirike ensemble, riwane na uwade unu, surtout harumwa zi milieux scolaires. Ene mana ratashididia hau, ratashididia mangavu amba ri respecter zi mesures barrières, minuhumu izi masques, minuhumu izi lavage des mains. Donc, wapvo wasi programme ini rifanya, donc, chrono. C'est-à-dire amba journée ya leo, sandi sa i CIPR ya Mtsamudu, na ikari shindi, so iseri atake wani bersangalia hesi nafasi ya leo, nika karashinda ra leo, ratake wani vavo wani, so iseri, donc, riprogresser à partir ya meso, be surtout sangalia ne zones les plus touchées, be so iseri, risone Ndzuwani kamili, désinfection, risifanya harumwa Ndzuwani kamili, harumwa zi milieux scolaires. Haina namna ikao de uwade urengao bandza, rangu de ya mazama hata ya makungumanyo, watsanganyisa zinguvu ile wawane na uwade wa coronavirus. Dakika ntsashi ne hutuba yahe raisi wahe jamhuri, baadhwi ya maraiya watsaha waonese zirai zahao uhusu izo wafikiriyo ya uka wadjohandza zirengwa hadhari ili wandru wadjipvukane no uwade wa coronavirus. Narishiliye baadhwi yahao. Ripara habari amba muhuu wa idaula asilagua isuku ya leo, na wami ntsorenga ushabaha unu nionese namna ini amba risifanye ulalamishi ntrongo ini, hususwani de uwade unu, mana dahala amba urenge nguvu kiasi ya utosha mahunu Komori. Vavo mengoni mwa zi mesures hangu dju nakotsa nizonesa amba zi kurengesheha, yaani sidala amba leo dwana mujwalo harumwa zi likoli. Sijua amba de avenir yatru ya meso, waboneka ba hatua ya handa irengeshehao, lazima rika wafikirie de wana wasomao harimwa ze likoli. Likoli kama wantru wabe mikiri, na vuki namna nombre ya wantru hungia mikiri no wantru waswali, besha wantru wasaji wantru wake 10 au 15, neri ziswala ziendelee. Washindwa wake harimwa contrôle, ili wantru washasijwe harimwa magari, ni wantru washinde wasahilisha maesha ya kibinadamu, ili wantru washinde waswili mijini, waje harimwa kapitali, harimwa ziazi, ne borwa, wantru washasijwe harimwa magarini, mari bus, ivingo wantru 17. Wantru nange 10, wantru nange 10, ne wantru wakentsi la distance, harimwa zi taxi zingusao harimwa muji wa Moroni. Idaraja iliyo na uwade wa coronavirus hunu Komori ngiyo hadju. Eziliyo ndziro wakazi kwatsustehi omhoso ye mihono. Zesiyo zakazakaziwa usoni mwa baadhwi ya milango ya majumba na restaurant zitolwa no ye madhwamana waheze idara zinu, wakati ikao unu ndo wakati wa ladhimu wandru wastehi ze anzima za uhoso ye mihono ili wandru wadjipvukane no uwade wa corona. Aliya u Ayub Abdallah hapvirilia harumwa baadhwi za restaurant na rienshi mapicha ya Ahmada Mbaraka. Harumwa baadhwi za restaurant zaho mdji wa yezi wa Moroni, wantsi wasiyo za madji ya javel ili uruhusu wandru wahose mihono kabla ya hundjia. Wajau, wo mkazo ze masque ngiyo wajib, namna ya hupvunguza wo mtsangayo wahe le bungu la coronavirus. Yokaya ilo muhimu parce que nge bidio no wakati mdru adjo hudja, sha mwe ahose mihono, Ze cache-nez ça va, wandru ngwa respecteo, e mihono ça va. Donc, ngarishukuriao haku haku, parce que wanadamu apvaha, en fait, ezi handani kwadjaka udelewa. Sha pour l'instant apvasa inu wandru ngwaelewao, ngwaelewao kamba se kweli uwade nguo. Donc, apvaha inu ça va, sha zi handani zila doka na udziro swafi à propos heze cache-nez. Subeba wandru wahose mihono, wandru kwadjaka udokiri. Sha apvasa pour l'instant apvaha karitsi do beba mndru ahose mihono, karitsi do beba mndru atriye cache-nez. Sisi wandru wa hazi de même, ça va, alhamdulillah, ngarishindo rirenge ze mesures zahatru hata, ça va, donc, apvaha kapvatsi problème à propos yahe urahafu. Mabavu mendji, eze siyo zinu zihantsiwa, ama baadhwi ya wakazi kwatsustehi wahose ye mihono. Ndo udjuwa ya ukaya le bungu linu ngalisumpiao hakuu wo mkomelano, inde mana ikao ngeipasao mndru ahose ye mihono haina wakati ha madji na sabuni, na na javel, hau ndenu yambwao gel hydroalcoolique. Ritsidiwaze wadjau wo mbano pvandza. Eba owakati kodjadja usoni mwa emaraya walio harumwa emidji waredjeza zesiyo harumwa emidji hao ili wandru wahose emihono wadjipvukane no uwade wa coronavirus. Owade unu kapvatsupvira usiku raha pvo djafarikiana ne dunia mndru hasibabu nde corona. Inu alama ya uka owade nguo mdziro. Hauka wandru washinde wadjitaze no mtsangayo ha haraka waho uwade. Ngandzao wandru wontsi wadjitolee ili wahadharishe owakazi, haina mndru yarenge ze hadhari zahahe. Hadidja Umuri ngurifanyilio mdjimliso. Ikaya nde mfomontsi, ndo waziri ulo ne jukumu ya hunono Lubi Akut, yaelesheya emaraya omparihaniho wahe le bungu lalawa iho Afrique du Sud, lidjulihanihao ha variant sud-africain. Na zinu, baada utabuhithi wafanyishiha iho Kenya, bungu ikao ngaliremao ha nvuu yele twaifa la Komori hapvo ya uka kiasi ya wanadamu 34 wapvadingo ye dunia, hususwan ndo wa maha 51 yapvo. Harumwa elopitali ya Samba, zaidi ya wawade 10 waparihaniha nele bungu linu ngwao harumwa hali ndziro, hapvo waenshiyo ha usaidizi wa mfiya. Baadhwi ya hao, baada mawasiliano ya telefoni wahakikisha taabu za utunduzi. Dingoni mwizo, emaraya wabaya emashishiyo kwatsustehi yeze anzima za udjihifadhwi no uwade. Omkazo ye masque, mafunvu 90 harumwa 100 ndo wastehiyo. Omhoso ye mihono, na no mbano le pvandza zirendeha ndziro. Eba zirudi yanda, eze anzima zaka zatrilwa ndziani ne midji na ne mabavu, owakati wahe le bakiya la mwando lahe coronavirus. Mdungu ye maelezo ya Hamida Esha Tamadi. Ye mzalisadji waho mdji wa Nyumadzaha ya Bambao, Amina, haka mengoni mwa wandru wahundriha na uka ngwao na uwade wa coronavirus. Harumwa mapicha yafanya, haka upara wakazi warenge ze hadhari ili wadjipvukane no uwade unu. Ze ndrongoo zinu kazidjadjibiya baadhwi ya wandru waho mdji wa Nyumadzaha ya Bambao, nao walapva Amina. Nadia Turki, mdzima mengoni mwa ye madhwamana wahe shikao shiwanao ne corona, nguoneso ze rayi zahahe uhusu ye anzima yarengwa no wakazi wa Nyumadzaha ya Bambao. Risikiti halisi, ne décision yarengwa no wandru washe wa Nyumadzaha, hakapvo zandani kwadjafanya imani. Wabuhe wandru wambe ka ngwandzo wamlapve, yo vraiment yo c'est scandaleux. Karitsushinda raelewa, uka wanu wandru washe tsi bahi, ramilwa kayi mashababi wa iho Nyumadzaha. Wende wakauwaona ili waredjeyi harumwa décision inu. No waharo redjeyi harumwa décision. Na pvo wadzadze, e rôle yahao ndo uka wahifadhwi wana hao. Ngele wana hanyu wadja ngwamwambiyao nika namrentsi mtsifanye ze ndrongoo zinu pvanyu mcontinuer. E message nadjo wanika ndo uka déjà ezi wandani waredjeyi harumwa décision inu. Haka ilazimu wandru wareme kotsi ze ndrongoo Amina afanya. Ikao lazimu leo wandru ngwao harumwa djuwa ili yahundre unono yaredjeyi omdjini hao. Tsina yalahikiwa na zigelegele na matari. Sha tsi ndo uka yalapvwa. Pvanu déjà itsuka lazimu riredjeyi harumwa zila hatwa zaka zarengwa omwandoni wakati wade wandjia harumwa ntsi yahatru. Waka warenga mesure ndziro za ubaya zelikoli, ubaya misihiri, uziya emashuhuli, haka inu nde itsongezao wade udjipropager. Donc, itsoka lazimu déjà riredjeyi harumwa ze mesure izo. Heni mndru ulo namba ujuzi harumwa ndrongoo za utwabibu, ilazimu ya mobiliser wasaidie, ili wandru wazire owade unu haraka raha wedja tsambali harumwa ntsi kamili. Utsambali, utsambali ya sha, lazimu rivukishe, ni mbapvi ritoshinda rivukishe. Ilazimu yadjipange, raere sirikali yahe, ngaridjuwa uka pvwadja misaada mindji, karitsushinda radjuwa enamna emisaada iyo yanyisiwa harumwa emasiwa, ne namna yarumilwa. epvanu leo ngasinda, epvanu shabaki hindri, epvanu omsaada wa sari utsahao hindri, haka si maraya, ngapvo maraya walo tayari wa usaidia. Eka ematwabibu ngwafanyao ze jitihadi zahao ili watraze wakazi wahe lesiwa la Mwali no uwade wa corona, ye maulamau ne maimamu watsauza uomba dua ili Mungu yaepvuse Komori masiwa mane ne le bwade la coronavirus. Hadisati Ali Tamu ne mapicha ya Bakar Kassim. Ulawana na zitabiiti za mwiso zatolwa na iwizara ya iswiha zihusu ihawa ya ilibungu la nyumeni lalao harumwa intsi ya Afrika Kusini, ngezi za ufereshea hunu Mwali, pvanu rizirongowao wawade wanane de walio harumwa ilijumba la Ama na watsanu harumwa ilijumba la dzihiro la Fomboni. Ama imatwabibu kawasisadza jitihadi ili washinde wazime hatu uwade unu harumwa ishisiwa. Juhudi yatriniwa shiuno na imaimamu wa Fomboni imfumo raru ya leo wajijimlisa ile umia Mungu awasaidie harumwa ibwana inu hautsaha apvukanise iKomori na ilibungu la corona. Inamna rasoma, radja pvanu pia ziniya zatru, basi ngirina uyakinifu amba Mnyezi Mungu pvanu de autowa udono, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu aritoleyo ha handani, pvanu aisa utowa, atone wa masiwani, inshallah. Ilibaki ya la pvili la uwade unu ngelitumpia ha nguvu na utowa roho, nge muhimu aini mndru arenge fuvu, ile wandru washinde ha umoja wakingie ilibungu linu. Ulawana na imaimamu wanu, inu de namna yao ya ushinda wasaidie matwabibu nena imadhwamana harumwa ibwana inu. Hoka wandru washinde wanene mbwana inu nge pasao wandru wadjepvuse na mtsanganyiho wa haina usiku. Yeka mndru katsina ndrongoo zimtsongezao yase harumwa mdji wa ezi wa Moroni, mndru nadjipvukane, yakaze masque, yahose emihono, hauka owade nguo na nvuu. Habari za saya zahe taarifa habari yahatru. Iho Bangwa Kuu ni wonu mdji mengoni mwa emidji yahe Mitsamihuli ya Saint-Benoît, ematembezi yo muhimu harumwa omdji unu, baishe hunu, wandriha wakazi wa bwela saya la unda loteli karibu mwa elac Salé. Ikam Ben Said, Nourdine Ibrahim na Amal Kassim wawirilia harumwa omkabala unu. Makokiyaji, nkame, maswanamu, nana mafura kiaswili. Zinu pia ngizo djuzoni pvanu Nyamawi. Emasampanga wo urumia oulanga ili ufanya ezeswanaa zinu. Mfano de mafura kiaswili yako urumishiha harumwa nau za kitwabibu. Mwana Mkomori, ladhimu nidjizunguhe. Ntsina droit ba pvale paka ntsona nafanya za sirikali, na ntsasoma. Ngelideke tsisoma apvo nifanya za sirikali. Apvo ngamdjomba ngapvo wasoma, ngwadjenda harumwa za sirikali. Wasi ratsusoma, rika harumwa za tamaduni wa shikomori wahatru. Ematembezi nu mengoni mwa ezikubarikisha ya nkiba ya ntsi. Mnaidjana udjulihaniho ha Jean-Claude Mzalihani hunu Bangwa Nkuni, harenge anzima ya ubarikisha omva unu. Tsandisa ufanya business pvanu ngamina maha 32. Harumwa rangu nandise ze business zangu zinu, tsikana ye fikra, parce que pvanu ngapvapviro wadjeni wendji. Tsidjwamba kakate data tsidjihundru na mwaye, nge obligé nifanye projet pvanu ya ufanya mna pvahanu na nyumba yo mwaha nifanye mna restaurant, ho wadjeni wapviro pvanu. Ni ya hadja utsozi samba madji. Inshallah, wamfanyo nifanye développement harumwa elac. Parce que inu ndzia nkuu yindji wandru wapvirao, ni ya hadja apvo ngwandzo mba madji, ngwandzo djau, de mana na créer mna projet woyi. Nlo wa miche. Katsi hundru wandru washindi wansaidia harumwa projet, ba yo projet za milioni. Sha toujours de mana nendo hambapvi hambapvi. Ntsiyo dja tsidjitra harumwa problème ya sasa amba mwandzo ni djau djau. Na mimi kandza nipare mapesa harumwa bank. Holiho ndo wadjeni wanu, omva wa matembezi ngona thamani pvontsi dju, ama oulanga kautsusahilisha. Eze faida zahe matembezi zo zindji, tsi de ankiba bahi, sha wadjau, yo uwana no ubure wahe mashababi. Porcelaine rari, ze artisanat, rambao salakanti, ze Ye twamaya ya ubarikisha ye matembezi ngiyo hauka harumwa wo mkutano wa Paris waho mwezi wa desambru mwaha 2019, ye nukutwa inu idhukurulwa ha uradji na baadhwi ye matajiri wahisa wadjitamka yauka ngwadjo hudja pvanu Komori ili utriya ze rasulimali zahao za usaidia ombarikisho wahe matembezi ya ntsi. Habari za sport. Ibrahim Mze Mohamed harendeha ndo raisi wahe COSIC zinu baada utsaguzi waendelea mfumbili inu, hadhwiri mwa ye madhwamana wahe mazama ya sport ne waziri wa huna idjana ne sport. Utsaguzi watsuka mwangu hapvo yaka baadhwi ya makandida waonesa uka utsaguzi upviri kodjapvira harumwa unafasi ya hama nde heli yazionesa Said Ali Sultan. Ye waziri wahe sport hafereshea wadjau ye wandru ikao ndo warenga, ndo wahenda harumwa utsaguzi unu na ufereshea ye raisi yatsagulwa ili utrendeya ye COSIC. Narishiliye waziri waho unaidjana ne sport. Tsirengo shabaha hunu, Monsieur le Président, nohambie huka tsidjiviwa mangavu, hayi huka mbane uvotewa, tsi tu i discours yaho, discours yaho, tsirenga kalima ndzima, discours yaho kamane ya hutsanganyisa wantru wake pvwadzima, na mwishiliano mlibwavu pvamoja na i wizara ya sport, ikao wami sina doute là-dessus, be ntsifikiri ukaya mbane ritsoelewana, na imana wao mntru wa maendeleo, wapvo djo nipara nami mntru wa maendeleo, ntsifikiri mba pvanu mwe mwaho koma wantru watsoona lipicha la i COSIC na i sport ya Komori inamna yayo la basa, basa. Apvo ntsirengo shabaha hunu kwezi, Monsieur le Président. Tsayi rongowa shizungu, tsako tsaha unayelewa, be ntsirengo shabaha hunu irongowe shikomori. Huka, trongo mbili natsohumiazo. Trongo ya handa, risidjuwa huka ina maha 27, maha 28, 28 ans. Rangu i Comité Olympique unu yadzaliwa. Lakini tahupara leo, pvwahanu ienshio ya harimwa dago likombane la udjara. Pvapvo, wami mana nakotsaha, leo rishinde rifanye zivote zinu tarehe ntsiki shikao sha hwandesa maendeleo, ridje risaidiana, rifikiri, teke mbane ya handa i Comité Olympique yatru, ike harimwa djumba ili kombane djumba lo lawo, tsena warenge na zi fédération pia, zike pvamoja pvapvo, yo nde mission ya handa yangu natsopvendza rihadisi, rielewana, ritriya ndziani ili Wakomori waone mba kawapvirwa hutsaua uke nde raisi wa likungumanyo. He mada yahe sport ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru na umonesani ya uka harumwa dakika ntsashi pvanu ngamdungao ye hutuba yahe raisi wahe jamhuri ili hudja yaonese baadhwi za anzima zaredjeziwa ili wandru watraoze owa Komori no myeneyo haraka waho wade wa coronavirus. Naridjihafadhwi, narihose mihono, narikaze masque, naripvane pvandza hauka owade kautsi mwangu pvanu ntsi dju.